jakiejś rodzinnej imprezie na ogrodzie, jak już wszyscy poszli do domu, łostał się zięć i teściowo siedzieć. Nic nie gadają do siebie, ale nagle patrzą się, a na niebie spadająco gwiazda. I ta teściowo nagle: zięciu, ty wiesz, że ja cię nie lubię. No wiem, ale jak jest spadająco gwiazda, to idzie pomyśleć życzenie, co się spełni. Najpierw ty. Zięć myśli, a teściowo już nie zdążyła. Przyszedł taki facet do sklepu zoologicznego. Wie pan co, ja bym chciał kupić takie groźne zwierzę. Macie tu kamery? Nie, ale wie pan co, no bo ja mam problem z teściową, albo ta teściowo mnie, albo ja ją. On się pyta, co, na śmierć? Na śmierć. Ale jemu takie pelikany do pana. Pelikany na teściowo, co pan? Pelikan? No weź pan pelikany, obejrzy pan, jak się coś nie uda, no to pan zwróci pelikany i tyle. Dobra, wziął pelikany, ale ja se to muszę wypróbować najpierw. Pelikany na stołek. Kurde, jak te pelikany wtargały na ten stołek, to była chwila i jedna wióry. Taki stary stół jeszcze. Pelikany na stół. Noż te pelikany jak ruszyły. Kurde, to była chwila i coś jedna wióry. To się uda. Nagle włazi teściowo. Wejrzała na niego. Wejrzała na pelikany, no, pelikany! Zięć odwiedził swoja teściowo w szpitalu. Coś tam z nią pogadał. Potem poszedł do ordynatora. Panie ordynatorze, proszę mi powiedzieć, ale proszę mi powiedzieć szczerze, czy tu jest jakoś nadzieja? Ordynator panie, nie ma żadnej. Jutro ją wypisujemy do chałupy. Do weterynarza przyszedł taki mały synek z takim fajnym psem, owczarek niemiecki. Panie weterynarzu, ja bym poprosił, żeby pan mu łopcił ogon. Ten zaraz wejrzał na ten ogon, pooglądał, całkiem zdrowy ogon. Czemu go mu łopcieć? No bo tata powiedział, żeby pan mu łopcił ogon. No ale takim psom się nie łopcino ogonów. Ale tata powiedział, że teraz na święta przyjeżdża babcia i nie może być żadnych oznak radości. Teściowo dzwoni do swojego zięcia, ale cało w strachu. Zięciu, co ja mam robić? Bo u mnie w mieszkaniu czuć gaz. Gaz czuć? No, mamusia jest wierząco. No to niech mamusia zapoli świeczka i się pomodli. Przyszedł kolega do kolegi, żeby go odwiedzić. Wchodzi tam do niego na plac, patrzy się, a on na ganku siedzi, ale taki nerwowy jakiś, ani nie podchodź bez kija. Przyszedł, cześć, co ci to jest? Nie mnie nie wkurzaj. Katastrofa kolejowa. No ale co to opowiadasz? Przecież nie widzę, żeby ci się coś stało albo coś. Kurde, katastrofa kolejowa. No to gadaj. No teściowo przyjechała pociągiem.